Pamiarsa, ring sajeroning panglimbakan pariwisata Kabupaten Buleleng, kaaptiang prasida ngwangun wisata prioritas sakadi sane kabaosang olih Menteri Pariwisata. Nanging parindikan puniki kantun kapialangin anggaran saking Kabupaten Buleleng. Kawewehin kantos mangkin Buleleng wantah madue 86 destinasi wisata. Nanging ring kawentenan punika kakantenang durung sida ngranjing ring zona prioritas. Destinasi wisata inucap wantah pinaka genah tetujon wisata tan istimewa taler durung kajangkepin antuk sarana panyokong ipun. Pinaka wimba, Buleleng ngutamayang katah destinasi wisata sakadi Lovina sane kasub antuk lumba-lumba, city tour ring wewidangan perkotaan, antuk gedung tua, desa wisata, antuk nglimbakang kerajinan, miwah wewidangan ring Pemuteran antuk pakantenan pasisinyane. Asapunika taler patut kasarengin kawentenan sumber daya sane unggul. Yening destinasi prioritas inucap prasida kamargiang, majanten wisatawan sayan nincap rauh antuk liburan ring Buleleng. Sekarang prioritaskan lima. Kita ambil misalnya satu di Lovina, kita ambil satu city tour-nya, kita ambil desa wisatanya, kita ambil mungkin yang di Pemuteran yang memiliki tempat yang indah, daya tarik yang betul-betul memiliki magnet, juga sumber daya manusianya. Yang berprioritas atau unggulan itu yang kami maksud adalah tempatnya indah, sumber daya manusianya mendukung, dan juga bisa wisatawan nanti akan mengeluarkan spend money-nya yang lebih banyak gitu. Sakadi kauningin, kawentenan anggaran kantun pinaka pialang ring Buleleng. Kaaptiang pungkuran panglimbakan sida kalaksanayang maundagan, mangda sida ngwetuang pariwisata Buleleng sayan limbak.